Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amíyo gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Ehón ekkán emergency hóbor, ziín Thenduwe mari Mog bagir uñsol tobkar zimmadar ókkol, yáni themmu ókkol mori giyé de hítarar fúañttún kessú luwaiya cis ókkol Mog bagir babote faiyé de inor babote, ar Irane Israilore jahannam banaibolla héndilla ottún faik ure fán héndilla gorí ure de héndilla mesail ókkol beca beci maijjé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziyán niki Arkanor Thenduwe thon asé, yíanor mari ziín Mog bagir themmu asé, héndilla mori giyé goi de héçe, tarattún ziín mobail ókkol asé, iínore faiyé de híin cek goijjé de héttun ekkada Mog bagir order faiyé ziyánor mari leikké de. Mog bagir fúañti zedún niki Bormar PDF yáto oinno zati ókkol miliyóre mukabela gorér military loi, hítarare Mog bagittún zorurot óiye de hétodin foijjonto estemal goríyore tarare duniyattún hótom goríbolla buliyore tara héndilla Mog bagir order. Eha ziín military council asé, hítara tarar channel or mari, Telegram channel or mari lekédde, yíanore daházar ziín Ceng Koum baade PDF asé de hítara Mog bagir loi miliyore Arkanor Palawat lorai gorér. Eha Mog bagir asól moksod óiye de Yakita, Yakain Talenzing ziyán asé yían. Ziín PDF yáto Ceng Koum ar oinno zatiyoti asé de híinore Arkanor mari honó hók nái, hítarare zorurot mutabek estemal goríyore baade sáf gorí félaibar endilla ekkada Mog bagir torfóttun order. Eha ceçi yían ar order yíanore kaintu kaiye endilla luwaibolla saibó kiyólla hoilé, endilla zettót mari Mog bagir mohór maijja endilla online or mari duñrile iín banaiyé de héndilla héen hoiyóre duniyar muúntu hoibó, ar ziín toloiye gorédde asé, itarar loi mili zuliyóre ham gorídde añára endilla dilor mari nái de hotá hoddá military ye sail banaiyóre kucíc gorédde buli hoi, héndilla kucíc goríleyó fare. Onorá ziín sáñti dibolla soór Mog bagir, hítarar Mog bagir asóliyotore onorá muúntu házir gorídde, iín aññí banaiyóre hoittó no, iín military channel ókkolor mari lekédde yíanoreyó daházar, kintu héçe Mog bagir mohór asé. Ar ódode añára Ruáingga koumottúno Mog bagir loi miliyóre ham goríbolla saár buli hoiyóre héndilla tará nize baziyó ikrar goijjé de asé, ar héndilla miliyóre hamó gorór buli hoi, tarár loi héndilla taalukat asé de inor torfóttun hoódde yíanoreyó daházar. Ziyán Butidong asé, Butidong attuengette óuzu ziyán niki asé, yíanor modorosa ziyán niki asé, yíanor mari Mog bagi ókkol baade ARSO-r 27 zon foijjonto tará mili zuliyóre ehón modorosar mari zaga loiyé buli hoiyóre héndilla hóbor ókkolor mari lekédde yíanore daházar. Ar yián sóiyi né naki nasóiyi yiánoreyó hoi nofarí, añára hínor babote malumat gorír, ar ARSO membar óile hítarar fothure mariyóre dibolla buliyó añárar torfóttun dorhás goijjí, kintu faredde óite gile. iínoré 13 tarík 4 mac 2024 or mare ziyán Attuénge te uzu asé, híyanor mare Mog bagir fúañti RSO ziín asé, Rakhine Solidarity Organization hoilé hoó, yáto Rohingya Solidarity Organization hoilé hoó, tará 27 zon asé buli hoiyóre yó endilla hóbor faa giyé. Yíanor babote aró saik gorí sóiyi né golot yíano hoi no fari. Kintu Mog bagire sáñti dibo buli hoi tará nize baze interview ókkolor mare hoiyé, ar híyan baade honó rasta nái buli hoiyóre yó hoór. Kintu héndilla rasta no tákile, ziín military council e Rohingya ókkol Arkanot asé, ítarare marer, ziín Mog bagi asé, ítara yó ziín zulum gorédde híin tuáñra suke no dekón né, ítarar, tuáñra ítarar loi gom di hísafe, onora hás gorí dorhás goró na, ziín maa boinaindóre zulum gorér, ar Rohingya báiyaindóre mari féler, iínoré no maribólla onorár hotá manibó de hísafe onorá dorhás goillé bicí cúndor óibo fán. Onorá nizor Rohingya koumoré diyai no faillé yó hom az hom ítara yó onorár koum, Allar waste ítararé no maribólla. Endilla zulum hár, gór bari sára ói zargói, rasta rasta zindigi gorá forer, endilla hálotor mare onorá yó zodi tarár sáñti no dilé, ar tará hoçé zaibó? Yíanolla Allar waste añárar maa boinaindóre onorá de moksód loiyóre átiyar dóijjo, e moksód Rohingya koumoré hefazot goríbolla estemal goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé onorá añárattún aró bec zano, ziín niki Kuaindong hoóde híyanot ódda baade ziyán niki Rohingya hoóde fara híyanot goto hailla 3:30 bazi ziín Mog bagi ókkol asé hítara dhoóñr mesail ókkol mariyóre furai diyé, ar motto kessú farar mare Mog bagi ókkol aiyóre ziín no fure basiyot asé híinoré uttú oin loiyóre furai diyé dé íin onorá nizor suke dekíle dekít faro, ossó zodi onorá éçe tákoddo dekíle, yáto onorár information de dé hítara yó dile dit fare. Ehadin Rohingya ókkol fara sáriyóre giyé goi, hítara arekbar wapes ai no fare fán fara iínoré furai de feredde, yíanoré yó farattún kessú Rohingya ókkolé hóbor zanai. Ar héndilla bazargán basi accíl, bazargán zettót no furer, Mogor fuainde zai zaiyóre ettún oin dórai, ziín bazar asé híinoré yó furai diyé 200 foijjonto duan. Agottú duanot báñgi báñgi góliyóre ziín mal ókkol asé iínoré Moge loi giyé goi, baade háli bazar ziyán asé yíanoré oin dórai di furai de félaiyé hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ódode ziín niki Rohingya dhongor Rohingya hítara dár goidé héçe, endilla uggúa maiyafua ziyán niki Dabru Cong buli hoiyóre asé, híyanor koborstanor e dur duñri duñriyóre giyé, giyé dé héçe Mog bagir torfóttun óttun dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya maiyafua híba hé duror mare mori giyé goi, ar híbar femilittún tin zon foijjonto zohóm óiye, ar ódode hétukkunot Dabru Cong hoóde fara híyanottún duwá Rohingyar gura fua yó zohóm óiye Mog bagir mesail maranor zoriya. Ar endilla zoli zargói de híinoré alga gorí aní no farer, bar beca beci ocánti ói. Dabru Congor farar mare asé de Rohingya híinor dá sára loi de hítara honó basaibar rasta no tónor zoriya hé durot ocántir sáte sár ar kissúye beca beci guzorer, ó Allah, añárar ocánti iín hoóñtte furaibó de en hoiyóre guzoredde yíanoré dahá zar. Iín óilde Arkanor foóila híinor mare complete hoi no fari de yíanolla ehón fai de hísabe onorar muúntu házir goijjí. Ar ek hotá, ehón Iran loiyóre Israel loi baijjé de yíanoré dahá zar. Ehón larái ibá beci dhoóñr ói zaibói goi, beci hotornak ói zaibói de endilla larái de hísabe. Ziín niki Iranor IRGC, yáni Iran's Revolutionary Guard Corps hoóde itará becá-becí misail ókkol Israilor uzu maijjé ar 300-or uore foijjonto drone ókkol ekku fúañti tarár embassy mare hámla goijjé dé yíanor bodola juab diyé dé yíanoré dahá. Ar Iranor military torfóttun zibá niki juab diyé ibáre Israilor din dec asé, decót mare aijja, yáni dinor 8 bazi, Israilor dec ziyán asé, hín óttun beggílla lal ói giyé goi, beggín misail baade drone héndilla ói giyé goi. Ar zin Iran asé, hítara Israilor becá-becí town ókkolor mare hámla goijjé, Tel Aviv ziyán razdán asé, baade West Jerusalem, baade héndilla hoitto 720-anottún aró bec zaga ókkolor mare, 720 zaga ókkolor mare, yáni 720-anottún aró bec óibo hédun zagar mare Irane misail loi baade drone loiyóre hámla goijjé. Héttun kessú intercept gorí faijjé, yáni ki Iron Dome loiyóre kessú óttut aiyóre fúrai diyé, yáni oinno decór hañsattún saádde óide gile Israilor decór uore asmanor agar mare beggín oin ói giyé goi, kessú kessú héndilla Israile fúrai diyé, ar kessú becá-becí zaga ókkolor mare, 720 zagar mare zodi foijjé en goile Irane hodún misail, hodún drone ókkol maijjé híyan onora andaz gorí faribá. Ettún baade Israile goddari gorédde híinor mare muútur juab Irane diyé. Yalla hoilé Irane lorai mare no bazito saileyó Israile Iranore thaniyóre lorai mare golai fán héndilla ói giyé goi. Ar zin niki Israili military asé, hítarar torfóttun hoódde 200-or uore foijjonto hótom gorédde, yáni mari féledde drone, ar blasting missile ókkol, ar cruise missile ókkol Irane Israilor héçe maijjé, beca diya híinore añárar torfóttun ottú aiyóre fúrai diyé, añárar border mare foóñsito no de héndilla Amerikattún baade UK r force ókkole añárar border ot foóñsito no de héndilla beca beci asé, kintu kessú kessú zin niki Israil asé, Israilor mare foijjé, ar ekkada airbase ziyán niki Israilor doinda guttu asé, yíanor mariyó foriyóre kessú nuksani óiye buli hoiyóre Israilor defense minister or torfóttun hoiyé de yíanore dahá giyé, ar military torfóttun hotá hoibar ejazot asé de héçe, íbaye hoódde dur nuksan no, cúdu uggúa gura maiyafua zohóm óiye buli hoiyóre yó endilla elan goijjé. Ar Israilor zin niki muntu hefazot gorédde zin niki Hamase iínoré endilla beca diyaye kontrol goijjé, ar misail honnó foribó hoi no fare de yíanolla pablikore úñciyar táibolla buli yóre yó dorhas goijjé, ar héndilla Irane hámla goijjé de híanor mare Israilor torfóttun ó juab di zaibo buli hoiyé, ar héndilla juab donor mare Amerikaye sáñti no dibo buli hoiyóre Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu re yó hoiyé, mui tuáñrar lorai mare sáñti di no farim, héen hoiyóre juab diyé de yíanore dahá giyé. Ar zin niki Siriya baade endilla oinno dec ókkol zine Iran loiyóre taallukat asé, hítarar fúañti fúañti Irakottún baade Siriyattún ar zin Lebanon Hizbullah asé, Hizbullah fúañti fúañti zin Siriyar mare Golan High buli ói zaga kobza goijjé de, iínor mare yó beca beci misail ókkol loi hámla goijjé. Ar ekku fúañti beggíllattún fiñáraye berai dóre fán, héndilla goríyoré Israiloré berai dóijje dé yíanoré dahá zar. Ar endilla hálotor mare Israile ziín niki bokito zulum goríbolla nitti toiyar táito, iínoré homaibar rasta yó óit fare, yáto lorai iínoré hom goríbolla tibilor uore mamela hál goillé yó héndilla óit fare buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar up to date news ore saité mone hoó de gile añárar channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Ar honó ekkán golti óile comment gori lekíba, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoile share goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.